Rede HASATIL no Koligasaun Agrikultura Timor-Leste realiza konferénsia imprensa relasiona ho selebrasaun Loron Mundiál Ai-han no komemorasaun Loron Feto Rurál. Portavós HASATIL, Deviana Viegas Sarmento, hateten ida-ne'e durante konferénsia imprensa iha Dili, kinta-feira, loron 13 fulan Outubru tinan 2022. Kain sira hotu ne'ebé envolve iha agrikultura atu halo produsaun ai-han ne'ebé diversifikadu ba konsumu uma laran nian. Hafoin mak orienta ba merkadu. Ami konsiente katak agrikultór sira presiza fa'an sira-nia produtu ba merkadu hodi hetan rendimentu atu responde ba nesesidade sira. Tanba ne'e, governu mós tenke proativu iha edukasaun no kampaña sira atu asegura katak orientasaun ba merkadu labele sakrifika uma-kain sira-nia konsumu ba ai-han nutritivu sira. Konferénsia imprensa ne'e realiza relasiona ho selebrasaun Loron Mundiál Ai-han no komemorasaun Loron Feto Rurál. Tinan ne'e Rede HASATIL hametin Agrikultura Sustentável Timor Lorosa'e no Koligasaun Agrikultura Timor-Leste. Entretantu, iha fatin hanesan, peskizadór agrikultura Mariano Ferreira lamenta ho situasaun ne'ebé povu hasoru hanesan malnutrisaun no kiak. HASATIL mós kritika mínimu volume produsaun agrikultura no rendimentu agrikultór, tanba ema hotu depende ba produsaun rai-liur. Realidade ita-nia problema ka situasaun de inseguransa iha Timor laran tomak ita la rezolve. Inklui problema malnutrisaun, no mós problema kiak. Ida-ne'e nu'udar problema estruturál ne'ebé maka presiza intervensaun entre ministériu hotu-hotu, la'ós Ministériu Agrikultura de'it. Agora, se tinan-tinan ita halo selebrasaun de'it, mas la iha asaun konkretu atu hadi'a povu, atu to'os-na'in sira-nia moris, atu hasa'e produsaun, hadi'a povu nia rendimentu, entaun ita nafatin depende ba importasaun, i to'o loron ruma ita-nia osan husi mina hotu, entaun ita kala mate hamlaha de'it. Tanba ita la konsege uza osan mina atu hasa'e produsaun. HASATIL prontu servisu hamutuk ho governu, sosiedade sivíl, parseiru dezenvolvimentu sira, grupu joven produtivu, inklui defisiénsia sira, atu hamutuk atinje soberania ai-han no ekonomia. Atu timoroan sira bele konsumu produtu ai-han lokál, fresku no nutrisaun, atu labele depende ba ai-han husi rai-liur. Reportajen Prisca Sara, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.